rwan. OK, so just gael o'n please. Ie. OK, Bart, diolch yn fawr. Diolch. Ta. Dwi'n newydd ddod mas o siop papur yn Nestes, lle mae pob aelod o staff yn siarad Cymraeg. Ond yma rheol o mewn, stryd fawr Ystlyfera, mae rhan fwyaf o fusnesau yn delio drwy Gymraeg. Un o'r busnesau yn y gegin fach, caffi lleol. Yn ni mewn nawr i gael sgwrs efo perchennog eidion. All right? Ie, iawn, diolch am. Would you mind? Do you want rhywbeth i bita neu rwy'n rhywbeth i fe? Sa'n just gael potel o go, can o go, please, diolch. Ti'n moyn glesed neu ti'n mynd o fel mas? Mae'n mynd o fel mas, mae'n iawn, diolch. Diolch yn fawr. Diolch. Ta. Does un man yn debyg i adra, na ond mae adran debyg iawn i chdi. Wel, ni wedi dechrau tîm bant achos bechgyn yn ysgol Ynys Gedwyn, moyn dechrau war y rygbi. So beth ni wedi gwneud wedyn, yn lle mynd lan i Abercraf neu Ystlyfera, ni gweud, wel, dechrau tîm fan hyn, so ni wedi bod gyda nhw o'r pryd ni. Ond y peth yw, o blaen, ni waren erbyn tîms fel Balchder a tîms o Tawe a siarad Gymraeg. Ond am yn rang fwyaf, nhw'n mynd i ysgol Gymraeg, ti'n bod ysgol Llanari, Rydfelyn, neu ysgol y Gwyr, Pen Lan. So mae'n dda mewn ffordd, mae fwyaf plant o bechgyn yn siarad Gymraeg. Wel, mae'r clwb ar age group yn wedi ennill cystadleuaeth afnydd 5 gwaith, mas o 6 fi'n credu. A tro diwetha ni wedi meddu ton mawr yn y ffainal yn y resolfen. Gyda Ystlyfera ni wedi cybod llwyddiannus iawn ac roeddwn wedi cyrraedd y ffainal Cwpan Cymru. A meddwl ni ysgol Maes yr Arfa, sgoran cais ar y munud diwetha i ennill. Hefyd, ni wedi ennill rygbi cyngrair lan yn y Cyffili yn erbyn Cymrymni. Oedd yna'n gêm agos, sgori 2 cais yn y 2 munud diwetha i ennill y gêm a'r cic derfynol yn ennill y gêm iddyn nhw. Ni'n ymarfer perfformio dwys lan yn Caerdydd ac os rydyn yn pasio fel y gradd, ni'n mynd i falle ar y diwedd cael scholarship gyda'r Leeds Rhinos hefyd. Yn rygbi mae pethau wedi mynd yn dda yn rygbi cyngrair. Mae'n treino lan y Caerdydd ar dydd Iau. A mae kickboxing wedi helpu fe. Mae fe'n dysgu fel i 3 pobl arall yn dda. Mae fe'n rhoi disgyblaeth i chi. Ni wedi ennill pethau ryngwladol. Cefais cyntaf ail a trydydd yn y pencampwriaeth y byd yn Sbaen a trydydd yn yr Almaen. Wel, nifer o pethau yn Lloegr a rai yn Iwerddon a'r Alban hefyd. Sgin i map, a sgin i marwyr, a sgin i'm ryfgaid ar daith. O ran y Gymraeg, sut fod y brofiad oedd e i symud i Ystryganlais i agor siop Gymraeg? Wedi byw mewn 2 ardal yng Nghymru sy'n mwy na lai yn ddi-Gymraeg. A dde'n bleser mawr iawn i fi allu dod fan hyn a gallu siarad Cymraeg trwy'r dydd, bob dydd. Gredyd i ddim yn dywaniaeth oedd yn neud i'n fywyd i. O safbwynt agor siop Gymraeg, wel yn benna siop papurau wrth gwrs, ond ni wedi dod mewn â mwy o gardiau Cymraeg, mwy o gardiau modern Cymraeg. Ni hefyd yn gwerthu llyfrau Cymraeg a llyfrau Cymreig hefyd. Felly, wy'n falch iawn bod wedi gallu dod ar rhywbeth bach Cymreig i'r ardal. Pa mor bwysig i gwerthu pethau Cymraeg i bobl yr ardal? Mae yn bwysig cynnig pethau Cymraeg, fi'n credu, achos heb rhywle lleol fel hyn, bydd rhaid nhw fi lawr i Abertawe. Rai pobl wrth gwrs ddim yn gwybod bod ni'n gwerthu pethau Cymraeg, ond beth ddaw hynny, wy'n siŵr. Mae'n cymryd amser i bobl i ddweud. Faint o gysmeriad ydych chi'n cael sy'n siarad Cymraeg? Wedyn ni, mae tua hanner a hanner, sydd hefyd yn bleser mawr i fi. Mae lot yn meddu ar y Gymraeg, ond dyn nhw ddim falle a digon o hyder i siarad Cymraeg. Ond tua hanner a hanner fi'n siarad ystod y dydd.
Wel, fe ddechreuon ni ryw 5 mlynedd yn ôl. Dyma menter Brycheiniog a sefydliad y cawr cwsg yn dod at ei gilydd. A dyma ni'n penderfynu ryw atgyfodi'r Farilwyd. Mae hanes y Farilwyd yn mynd nôl i'r cyfnod cyn y Gymraeg a cyn y Cymru, mynd nôl i'r cyfnod Celter. A mae'n debyg mae rhywbeth i wneud â diwyes Epona, diwyes ceffyle. Y troddodiad yw bod y Farilwyd, y pen ceffyl yn mynd o di ar nos galan. A byddai blwyddyn newydd yn dechrau, a pan fyddai'r Fari'n dod mewn i'r tŷ, byddai'n dod â bywyd newydd a lwc da i'r tŷ. Ni'n mynd lan i'r tyfernu lan y top, a ni'n dechrau lan hwnna. Ni'n i fyddi 15 o'n i erbyn awr yn wneud hwn, yn dyfa. A ni'n dod lawr wedyn i sgwar ystrad. Dyn ni ddim yn gwneud hwn nach un noswaith, ni'n gwneud yn y dydd yn Strydynnais, a ni'n mynd lan i Iaith, a wedyn ni'n dod draw i'r Ferfau Hol fan hyn. Fi'n cymryd part y Ladi Wen. A John fan hyn, fe yw'r... Osla, fi'r un sy'n arwen y Farilwyd mewn a cnocor y drws a dweud, mae'r Farilwyd yma. Bywyd newydd yw'r Ladi Wen, dod lan o'r bedd a fel eich yn bod yn dweud. Un bwriad oedd gyda ni reit o'r dechrau. Cymaint o bobl i weld y Farilwyd ag sy'n bosib. Dwi'n i ddim i lle dwi'n mynd. Tawe Williams dwi, y gweithio ieuenctid Cymraeg yn yr ardal hyn. Fi sy'n redeg y clwb Cymraeg yma, sy'n digwydd bob nos Fercher. Oedd rhaid i fi dechrau fe o'r dechrau fel petai, achos pan dechreuais i y swydd yma, oedd clwb cyffredinol i bob pwrpas clwb Saesneg yn redeg 4 gwaith yr wythnos. Ond o'n i'n moyn dechrau clwb Cymraeg, achos mae siwr gymaint o pobl ifanc yn yr ardal hyn yn gallu siarad Gymraeg. O'n i'n moyn rhoi yr awgylch iddyn nhw, mwyn iddyn nhw i cael nhw siarad yr iaith. Felly dechreuais i gan cynnal clwb ar ôl ysgol yn Ysgedwyn gyda blwyddyn 6 llynedd. A mae hwnna nawr wedi tyfu mewn i clwb ieuenctid go iawn yn y clwb ieuenctid yn Penrose. Felly maen nhw'n cael defnyddio'r adeilad na sy'n newydd cael ei adnewyddu i bod yn onest. So mae cyflesterau da dyn ni fan hyn. A bob nos Fercher maen nhw'n gyd yn dod i'r clwb ieuenctid Cymraeg. Felly mae pawb sy'n dod fan hyn ar y nos Fercher yn gallu siarad Gymraeg. Rwy'n mynd i clwb mae'n dda. Rwy'n hoffi y band lan llawr. Rwy'n hoffi wneud y celf nhw fan hyn. Rwy'n hoffi mynd mewn parc sglefrio. Rwy'n hoffi mynd ar tripiau gyda y clwb. Rwy'n hoffi chwarae gyda ffrindiau a cwrdd i ffrindiau newydd. Ond llyn y fan fach mor glister glir o gallu weld y gwylod ac amsermaeth yn ôl aeth bigau. Enw i yw Owen Staten a dwi wedi bod yn adrodd storïau beth i 10 mlynedd. Dwi wedi bod yn Mhobman, dwi wedi bod i Texas yn America, dwi wedi bod i Memphis, dwi wedi bod i Russia. Ond un o'r llefydd mwyaf cry, y storïau mwyaf gryf yma yng Nghymru. Mae'n y storïau gwmpas ni ym Mhobman. Mae'n bwysig iawn i gadael yr hen storïau i fyw, i gallu dweud nhw i'r plant ac i'r hen bobl hefyd. Mae'n bwysig i dweud y storïau yn Cymraeg ac yn Saesneg. Yn hyn, yn Astrogynlais a lan ac Abercref, mae mor gymaint o storïau yn y mynyddoedd, yn y goedwegau. Mae'n storïau ym Mhobman. Mae'n bwysig iawn i'r plant gael clywed rhain. Achos dyddi yma, mae pobl yn edrych ar y teledu neu gwrando ar miwsig, ond os dim digon o pobl yn allu adrodd storïau. Mae yna rhywbeth yn digwydd pan chi'n adrodd storïau. Mae yna rhyw hyd a lledrith yn cael ei wneud. Mae'r blant yn dod i mewn i'r stori. So mae adrodd storïau yn bwysig iawn. I weld y morwyn, y fenyw o llyn y fan fach, sy'n byw o dan y dŵr, yn dod allan a dawnsio o dan yr haul. A dyna'r hen stori, y morwyn, llyn y fan fach.